Muazzaz ulamaye kiram wa hazarat murabbiyane izam wa digar jawanane Islam, mar bái o dost ar buzurg ar pardanacin ma ar boin, Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorar hédmotor maze muktasar uggwá ayat corif telawat gora giyé. Sáte sáte Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor becumar hádis ólor bútottu duwá hádis corif onorar samne pec gora giyé. Allah pak Rabbul Alamin, Allah Hakamul Hakimin, zate pak Subhanahu wa Ta'alar rahm, karam, toufik ar meherbani camil hál óile, foijjí de Kuran ar hádisore samne rakí, diyan ekkán dini imani hotá hoi, olfo cómor bútore onoráttu bidai loibar acá. Allah añára hoiya fúnaiya beggúnore, yar ageyó elomor babote añár aziz Maulana Muhammod Idris sáheb hafizahullah wa ra'a, tinir zubanottú ze elomor fozilotor babote onorá fúinno, ín loi te sarme za hoó zaibo, ín loi amol gorí jonnotor girós boni duniyattú zaibálla Allah añára beggúnore toufik ata formauk. Amin, summa amin. Bái o dost ar buzurg, añára óilam de musolman, añárar dórmor nam óilde Islam. Duniyair maze korib korib 7000-or uore zat asé. 7000-or uore koum asé. Buijjó né no óiya? Mesal, añárar Bormar maze añára musolman bade 135 zat asé. Añára Rohingya dó dórile ho zat? No mato ká? 100? Eilla zat gonile duniyair maze 7000-or uore asé. Zeto dhoilla zat asé, zeto dhoilla koum asé, fottó zatottú, fottó koumottú dórmo ól asé. Beci dhoilla dórmo ókkol duniyait asé. E dórmo ólor bútore dhoóñr dhoóñr sairgúa dórmo asé. Dhoóñr dhoóñr dórmo duniyair maze hoó? Islam basa, Kiriyen basa, Bouddho basa, Hindu basa. Añára Rohingya hotá óile Islam dórmo, Kiristan dórmo, Buddhist dórmo, Hindu dórmo. Ho dórmo? E duniyair maze sairgúa dórmo boro. E sair dórmo boro hoódde ér bútore Allah zate pak wahdahu la sharika lahu, Allah zat zibá añára mani, Allah zate pake dei fare de dórmo Kiristan dórmo né? Mato? Hindu dórmo né? Buddhist dórmo né? Hon dórmo? إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. Yani, إن الدين المرضي عند الله هو الإسلام وما عداه ضلال. كما رواه في تفسير الجلالين. Duniyar maze zedún dormo asé, somponno dormo ólor bútore Allah razi óde dormo, Allah muhábbot gore de dormo, Allah dei fare de dormo, Allah fosón gore de dormo, ede Islam dormo. Ki dormo ze? Islam dormo. وما عداه, Islam dormo bade zedún dormo duniyait asé, bekkún ضلال, bekkún gumra. Gumra mani rasta hárai félaiye de dormo ín. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Allah añí edde onore maga sára, kúza sára, hoó sára, Allah zate pake añáráre Islam dormor bútore dhukaiye diyan, Islam dormo manoiya banai diyan, Allaye añí edde onore bálai goijje falla ne burai goijje falla? Ze? آدمیت دادۂ بازم مسلمان کرده‌ای. آدمیت داده‌ای بازم مسلمان کرده‌ای. ای خدا قربان شوم صاحب رضا کرده‌ای. Allah, tui de añáre insán banali banali, insán ólor bútore bout dormo maniya manúic ól asé. Ei bibinno dormo maniya añáre Allah tui no banai, Islam dormo banaiya banali. Allah tui añáre yián beci ehsani goijjós, bálai goijjós. Allah añáre ki goijjé de? Matá na bazi ókkol. Allah añáre bálai goijjé né burai goijjé? Ode bálai goijjé, hoór huzur. In one hoódde bálai goijjé buli hoódde. Ar noóile bálai namodde dóitto mone no hoór. Kiyá hoilé Allah añáráre bálai goijjé de Islam dormo ola banaiye hoór, táibolla gór gan uddá nái. No de? Táibolla gór nái, findíbolla hóor nái. Hattá ke hom decitta hoibolla ar decó nái. Asé né? Mató na ze? Iya, bel ule de Fiji uiththé, bel gole de Brazil, Uttor Koriya, Doin Koriya uiththé, sára duniyar mefor maze kabba meribungor bútore zedún dec asé, sompurno decót Rohingya sára dec asé né? Mató na. Rohingya sára decó nái, Rohingyattú kiyó nái? Decó nái. Rohingya sára decó nái, Rohingyattú decó nái. Hom decitta hoibolla dec nái de hudún koum. Allaye añáráre ki bálai goijjé de? Soribolla ekkán gari uddá nái. Añára sori din ton ton. Uçíbar somoi sai siti uça fore. Ar noóile roton bari aái baggula uçé de matát. Na ze? Gór óiye de terfalor sáni. Hána háidde 13 kezi sóil, 14 kezi hoibolla uddá honikkattú nái. 1 litar tel, diyar sabun, Ín niki añáráre Allaye bálai goijjé dé. Bái o dustó, امتی اور بھی ہے، ان میں گناہگار بھی ہے، عجز والے بھی مست ہیں، مے پیندار بھی ہے۔ ان میں کاہل بھی ہے، غافل بھی ہے، ہوشیار بھی ہے۔ سینکڑوں ہے کہ تیری نام سے بیزار بھی ہے۔ رحمتی ہے تیرے اغیار کے کاشانوں پر، برق کرتی ہے تو بشار مسلمانوں پر۔ Bái o dustó ar buzurgó, hé, e Dolagunji, e Dolagunji. Dhaktor Ikbal rahmatullahi alaihi ek zagar maze nokol gorédde, Allah, Allah, añára musolmanor baade tor nobir ummot ól duniyair maze aró beci asé. Kafer, mucrek, Yahud, Nasara, munafek, mucrek, añárar Borma decor Cang, Ceng, Kecang, Keim, Mue, Bama, Yakain, Daina, Sa, Mru, zeto dhoilla koum asé, iín ó añárar nobir ummot né? No mato kiyá? Uún añárar nobir ummot no na? Dhaktor Ikbale formadde, Allah, añára musolmanor baade tor nobir ummot ól duniyait aró beci asé. عجز والے بھی مست ہیں، مے پیندار بھی ہے۔ Allah, añára musolmanor baade duniyair maze aró zedún koum asé, tor nobir ummot asé, ere bútore bekuf ó asé, calak ó asé, nicakur ó asé, modkur ó asé, zenakur ó asé, ere bútore calak ó asé, sotur ó asé. Allah, tarár bútore lakalaki manúic óle tui Allah hoó de íbar nam uddá fúni no farar. Tui Allar nam fúnile taráttu gom no lage. Kintu رحمتی ہے تیرے اغیار کے کاشانوں پر۔ Allah, tui zate pake ítarare dei no faronor baade yó tor rahamotor bandar saile tarár bútore furaiya, tarár gór duar saile bilding, tarár gari gura saile hái, tará sole de plen saile alok, tará hána hádde saile alok, tarár waza kotá, solafira, rehen sehen saile alok dhoilla. برق کرتی ہے تو بشار مسلمانوں پر۔ Allah, duniyar maze musolman zune tore dhaker, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah, tore fuza gorer de, tore sóida gorer de, tore maner de. Ze musolman ól asé Allah, tarár uore azab siri siri forer. Allah, musolman ódunottu táiballa gór nai, findiballa hór nai, soriballa gari nai, hon decitta óiballa decót dua nai. Eén kiyólla ói gel goi? Bái o dustó ar buzurgó, Islam dormo kobul goijjé de yíanolla buli, Aijja zikka zaikka dur dur sei sei óiye buli, kual ekkana kurai sola gorer buli, nammuk hala buli, kini gori bái o dustó ar buzurgó, perecan no óiyo, himmot no haraiyó. E duniya yiánor maze zedún insán duniyait age accíl, ehón zedún insán duniyait asé, kiyamot aiyé foijjonto zedún insán duniyait aibó, tamam insánor beggúnottún bare Allah dei fare de hare? Añára musolman ólor bútore dó Allah beggúnottú bare dei fare de, Allah beci ador gore de hare? Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Mane ze no falla. Kiyólla hoilé añí onorare hoi. Allah e duniyar maze onora beci wazot fúinno, 1,224,000 nobi fathaiye buli. 1,224,000 nobi fathaiye hoddún beggúnottún bare Allar nozdik beci mahabub, beci adoijja, accá issún, beci adoror. Beggúnottú bare Allah hoó saiyé. Añár to mata ekka hom óiye kajja. Hare beci dei fare Allaye? One? No falla. No niki? One? Kiyá e hoilé? Ebne buijjó onora. Fua uggúa maiya uggúa mori zargói. No buzó? Ar uggúa maiyafua fua uggúa mori zargói. Fua duwa. Uggúa maiyafua uggúa mori zargói, ar uggúa fualla maiyafua uggúa mori zargói. Fua honnúa bou hára faibo? Buzí faijjó bái né? Ze fualla maiyafua mori zargói, íte beci cánti faibo né, náki fuaye bou tuwar dibe cánti faibo? Maiyafua mori zargói de, íte beci cánti no faibo né? Duniyar maze 1,224,000 nobi zun horum beggún Allalla moroiya de. Allah ziba asé íba, añára zibare manir, Allah Muhammod sallallahu alaihi wasallam lla moroiya. Allah moroiya. Muhammod Mustafa. Buzái faijjó né no buzé? Nobi ól ar zedún asé beggúne Allare razi goitto sa. Allaye añárar nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore razi goitto sa. Hon nam boro óibo? Allah razi goitto sa de boro no óibo? Sawa. Hon nam boro óibo? Allah razi goitto sa de boro no óibo na? Kiyólla hoilé? Ana so. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Cafaate Kubra hoi, Buhári Córif mazé dui lamba hádis asé. Kiyamotor maçot, añára beggún kiyamotor maçor duk, hocto, tokolif, perecani, zedin hoiba hoó, kiyamotor maçor duk, hocto, perecani, tokolif sóijjo gorí no fari ar añára beggún Adom alaihissalamore zaiyum. Hare re? Mato na. Adom alaihissalamore zai hoiyum de, "E Adom, anta abul bacari, tui duniyar nobi ólor beggúnor foóila nobi. Duniyar insán ólor tui foóila insán. Tore Allah zate pake nizor áte meçi loi banaiyé de uggúa foóila insán tui." Añárar uggúa maincóre maincé hoó de, "Ó fut, tui añár boro bor fut no né?" Ek fula ador, ek mula ador, en hoó de. Adom alaihissalam fula né mula? Há? Ibá mula. Ebbe cúru no né ibá? Toré Allah beci ador gorí banaiyé dé. Tui ekkíni gorí añárálla Allar dorbarot zai cúfaric gossé na. Añára tar kiyamotor maçor tokolif dar cói no farir. Ettunot Adom alaihissalame hoibó de, "Lastu laha." Aijja kiyamotor maçor maze añí Allar dorbarot zai tuáñrálla cúfaric goittó de yián ói no faribó. Kiyá? Allar zate pakottú aijja ze guccá uiththé kiyamotor maçot aziya, Allattú ze guccá uiththé, eilla guccá age yó honodin no uçé, sarme yó honodin no uçíbo. Allattú aijja beci guccá uiththé, e guccár obostát añí Allar dorbarot zai honíkkalla mati no faijjóm, añár bote añáttu beci dhor lager. Kiyá? Añí hodin hóraf kam goijjí, gundum gula no háito bóli hái felaiyí, no buzó bour hotá no dóitto bóli dóri felaiyí. Lamba hodin góthona, añár killa añáttu bon no dórer, añí ar zonor báfa báfi no faijjóm, nafsi, nafsi, nafsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa. Hone hoór de? Mato na de. Hare? Kiyamotor math yián ende, fuar mut fanir dhoilla abdasa baiyo neiye. Añárattú bennai hoile maó asé, bafó asé, bái asé, boin asé, sasa asé, jeça asé, mo asé, bout kessú asé. Isa alaihissalam hoi Allah zibá nobi fathai duniyait. Isa alaihissalam hoó de íbattú duniyar maze ma baf bade ar kiyó nai. Asé né? Isa alaihissalamottu bafó nai. Kiyá ma Moriyom alaihassalam, maiyafua íbattú Isa alaihissalam hoó de íba baf sára óiye de. In góthona lamba to. Tóile Isa alaihissalam hoó de íbattú sirif ki asé de? Mato na bái. Báiyo nai, bóino nai, bafó nai, kiyó nai, sasa jeça kessú nai. Sirif ki asé de? Maó asé de. Hadisor kitabot asé, kiyamotor maçor maze Isa alaihissalamor dhoilla nobiye nizor mar hotá foijjonto fore felaibo. Ze ma bade Isattu ar kiyó nai, eilla mar hotá foijjonto Isaye fore felaibo, fore felaibo. Eilla kothin obosta yián kiyamotor math hoó de yián. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Zedin bafe fuare sinno no dibo, fuaye bafore sinno no dibo, maye ziyore foriso no dibo, ziye mare foriso no dibo, cuamiye bibire sinno no dibo, bibiye cuamire sinno no dibo. Ekzonottú ekzon dái zaibo, zar bote de beggúne ar zonor hotá fusár no loibo, ki hoibo beggúne, nafsi, nafsi, nafsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa. Ze Adomore Allah duniyar maze foila cúrut foida goijje, ze Adom duniyar foila insan, ze Adom Allah zate pake Adomore nizor ate medilo banaiye, e Adome honíkkalla mati fare né naki zar fikirotte fori giyói? Kintu abba dabba ere Nuh alaihissalamore zaiyum. Nuh alaihissalame yó juab di felaiyó, añí no fariyum. Kintu abba dabba Ibrahim alaihissalamore zaiyum. Ibrahim alaihissalame yó juab di felaibo, abar Musa alaihissalamore zaiyum. Musa alaihissalame juab di felaile Isa alaihissalamore zaiyum. Hozon óiya? Adri do. Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, hozon? Fañs zone añárar zarra hoó de, fíci, ikki gorí de mati faijje né? No fare. Lastottú Isa alaihissalame hare dahái dibo hoi faro ni? ائتوا محمدا قد غفر الله له ما تقدم من ذنبه وما تأخر. رواه البخاري. Buhári Córifor hádis. Kiyamotor maçor maze duk fodde, tokolif fodde manúic ókkol, tuáñra honikka no zaiyó, beggúne Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoó de ibáre zo. Kiyá hoi faro né? Ze Muhammod sallallahu alaihi wasallam hoó de ibár awal ahér guná bekkín Allah zate pake maf gorí di félaiye, alhamdulillah. Ze nobir awal ahér guná ki? Nobittú guná nai, táile ki gorí di félaiye? Aijja kiyamotor maçor maze nobi ibá bade ar honikka cúfaric gorí no faribo. Ibáre zo. Yar agottú ho zagat giyé hoiyé de? Há? Fañs dhakottú muk fura zul bát háiyore, dhekla háiyore. Lastottú Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore zaiyum. Añára zaibar age lóti bóle, añárar fiyo nobi, añárar muhabbotor nobi, añára zaibar age lóti Allar arcor muúntu sóidat dóri ki hoór hoi faro ni? يا رب أمتي، أمتي، أمتي. Ó Allah, añár ummot, añár ummot, añár ummot. Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de, maf gorí de. Hattú mager de? Añára zaiba de né, zaibar age lóti? Zaibar age lóti hattú mager? Nizor zíyolla né? Natilla? Nizor bibilla? Nizor bibilla no magi, natilla no magi, zíyolla no magi, nizor ahal aiyalolla no magi. Ze nobi Allar arcor muúntu sóidat dóri halla mager. Halla? Ummotolla mager de ibá boro nobi né cóñço nobi? Ó duniyar musolman báiyain ól, bóinain ól, ze nobi kiyamotor maçor maze Allar arcor muúntu sóidat dóri ummotolla magibo, aijja ei ummot kene nobire forai felaiyó, aijja ei ummot kene nobire forai felaiyó, aijja ei ummotor matár maze saile nobir sunnot nai, aijja ei nobir ummotor zainot saile nobir sunnot nai, ummotor biya cádir maze nobir sunnot nai, ummotor besa kinar maze nobir sunnot nai, beggún dukabaz. Ki baz? Há? Bái o dustó, gusso besodde gusso biyari, mas besodde mas biyari, fan besodde fan biyari. Sóiyi babe fan besedde asé né? Mato. Sóiyi babe gusso besedde asé né? Gelle foóru ya, gelle foóru. Aijja dui din ódde. Añáttu bicí gúm de aicce. Añár gussolla zai no tori. Añár bái uggware kol maijje, añáre de Allah 1 kezi gusso di feçaise. Emarjensi ehón añáttu lager. Gusso dui hánda diyé de 1 kezi maijje, ói na niki re? Sada gusso ba. Górot teri no tore ekkán dóri saidde gorom, arekkán borofor dór sorom. Buzó goi bála onora. Gusso besodde gusso biyari. Mas beseddún kene hono bála zane. Beinna fozor fottí fanir balti uggwá dáwot asé. Diya roiyé fani. Isa mazar toba gólor logile mafile hoddúr loge ózai. Ze, at baba óibe de ar at baba fani ki? Ek pawar maze ho gram? 250 gram. Homot, homot 120 gram fani ki? Ki goródde bazi? Ze nobi ummotolla sójat duriyóre hañder, e ummot aziya nobire forai félaiye. Player hoi mori zargói, kéla hoi mori zargói. Zikka zaikka raittor nizim maze, ó Allah, zakka bor zak zaban. Solar bol kéla bujjile zak zaban. Solalla mori zargói de biyadob. Tor baf dina sola, surali bari bone tore solaiya. Player olla mori zargói de bái. Kéla olla mori zargói de bái, mobail hoi mori zargói de bái. Hono bikti asé né, kiyamotor maçor maze Allar dorbarot zai sójat duri ummotolla hañdoiya asé né? Hon asé de? Ó bazi no mate, hon asé de? Ze nobi bade ar kiyó nai, e nobire dilot luwa foribo né naki player-ore luwa foribo? Há? Loiye de asé né? Asé? In wallah. Ya. Ebne buijjó zon, bitir hóbor baze no zane bóle. Baza maiyafuainde, bacca óde maiyafuaindor hóbor ki zanibo? Doriya íba baza maiyafuainde añs uijje né? Ato na ze. Hon añs uijje de? Biti añs uijje de. Thík na? Kiyamotor maçor obosta, bái o dustó ar buzurgo. Añí ekká hoói zan. Añí de baiththá uiththé sailam ni waz, añára waz fúnte manúic gom fúnaiccó. Eto lambá aijja waz lambá. Faribó né de? Ya. Isa alaihissalam hoódde íbaye, in Allah sailé zaré zilla pawar deri. Murda dó zinda gorí faittó. Isa alaihissalam mora dó ki gorí faittó? Zinda gorí faittó. Farilla hoódde bóle, tui mora zinda gorí faros? Hoódde. Tattaza mosjide manúic uggwar hobor dahái di, egana ucce hañder duwa. Beci hañdor ni tor egana lla tui hoódde. Tor eganar hobor honna dahái diye, hoódde íba. Isa alaihissalam zai hoódde, "Kum biiznillah." Uth! Cóitan hoçiyar. Har oçale uth? Allar oçale uth, háli añár oçale noó. Isa alaihissalam hoódde, "Kum biiznillah. Wa uhyil mauta biiznillah." Kuran Pakot tin farat asé. Hoódde añí murdare zinda gorí fari de, añár bole noó, har oçale fari de. E Allar oçale uth, hoiye mottor uththí. Egana deikké ba, ibá no tor egana hoódde, górot niti goi né? Hoódde niyom boi, nira buza. Abba abbar biya cadi gora fuzziya ne bade mosjide bout din táki giyói. In beci hóraf koum, Boni Israil hodin. In añárar dóil noó, yáttu baré bout, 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 bout hóraf in manúic in. Te maincé hoódde farile hoódde, in nuwa mosjide manúic de zinda gorí faros dóri, furan manúic de no faribi. Hoilla hóraf koum soya. In patla mosjide faros dóri, furan manúic no faribi. En hore Isa alaihissalam de furan hobor dahái di tuli. En hoi maincé hobor uggwá dahái di diba, Nuh alaihissalamor fuar hobor. Har hobor? Nuh alaihissalam hoódde íba bout age in, Isa alaihissalam to hailla bin na, añárar nobir 600 bosór age. No buzó? Musa de Isar maze to 1000 bosór faisala asé. Buzá faijjó né, no buzó? In beci dure. Hobor dahái di diba, har hobor? Nuh alaihissalamor fua Sam hoi uggwá accíl de, Samor hobor. Ar íba tuli farer né sar? Isa aláihissalam giyé de hoódde bóle, "قم بإذن الله", Allar orále uth. Uçí giyé. Har orále? Allar orále hoiyé mottor uçí giyé. Uçí diya ekkán hotá mone raikkó zonora, añárattú sul dari faker din cúru óiye de Ibrahim aláihissalam ótti. Ki aláihissalam ótti de? Ibrahim aláihissalamor age sul dari faga no accíl. Ebbe cúru Ibrahim aláihissalamor yíantu. Lamba góthona asé. Ibrahim aláihissalam aina saádde sul diyan ekkán fona deikké dóla. Ibrahim aláihissalam Allaré hoódde, "ما هذه يا ربي؟" Ó Allah, iín ki? Ere mazé mazé dóla diyan ekkán ká? Allah hoódde, "هذه وقار لك يا إبراهيم." Allah hoódde, "Ó Ibrahim, sul faker din tor izzotor saman." Sul dari dóla de manúcor izzot goré de na maincé? Sawa. Izzot goré de na? Iín tor izzotor saman. Izzot hoiyé mottor Ibrahim aláihissalam hoódde, "زدني وقارا." Ó Allah, añár izzot aró barai di tui, mane aró fagai di. Yían tuli to sul faga, dari faga aiccé diya. Yar age ki no accíl? Tóile aiyó, onora añí ikkán ode deri zargói. Ibrahim aláihissalamor yían tuli tina sul faga cúru óiye. Nuh aláihissalamor fua morer diya sul faga asé né? Kintu Ibrahim aláihissalamor bout age sul faga asé né? Isa aláihissalame Nuh aláihissalamor fua Samore koborottú tuli diya bóle saádde sul fai giyé. Ki fai giyé de? Sul fai giyé. Ibrahim aláihissalame taajjube fusár lodde, Isa aláihissalame, Ibrahim aláihissalame homot. Isa aláihissalame taajjube fusár lodde, "Ó Nuh aláihissalamor fua Sam, tuáñrar zomanar maze to sul dari sada ówa no accíl. Tuáñra morot diyate sul dari hala. Ya tore añí koborottú Allar orále tulí de thaimor maze tor sul dari ká sada ói giyói." Ettún maze Nuh aláihissalamor fuaye Isa aláihissalamore juab der de, "Ó bái Isa, koboror obosta beci bála no." Buzí loiyó ze hotá. Ki no? Bála no. Kiyamotor obosta beci koboror maze kothin. Kiyamot ói giyói no, no? Isa aláihissalamottu fusár lodde. Isa aláihissalam hoódde kiyamot óiye de no. Allar orále añár koume murda zinda gorí fare de yián saibálla hoiyóre tore tuli zai de. Isa aláihissalame fusár lodde, "Bái, tor sul dari ká fai giyói?" Nuh aláihissalamor fuaye juab didde bóle, "من هول يوم القيامة." Kiyamot aibó de yiánor dhore bábite bábite añáttu koboror maze sul fagi giyói de. Buzí faijjó né no? Utkán asé bamballa de bái ó no. Wallahil azim, kiyamotor obosta beci kothin ói zaibo. Hono kiyór findonor maze hor no táibo. Kiyór kiyóre talac no goribo. Beggúne nofsi nofsi goribo de, añáre basa, añáre basa hoibo de. Buzí faijjó né no buzí? Hén ekkán zomana fottek zonolla aiyér né? Kiyamotor maçot no uçí faijjóm né, uça foribo. Ze kiyamotor baba bábite bábite koboror maze Nuh aláihissalamor fua Samor sul fai giyé goi. E kiyamotore añára kelle kessa buli thaijjí de, fuaindore keluna buli thaijjí de, no, no, no. Allah zate pake sura Hócor dibar cúrur maze formaiye, "إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد." Allah hoódde kiyamotor maçor obosta. Zedin hamol ola maiyafuaindor hamol zuri zaibo goi, dud de de maiyafuaindor dud, dud de de fuare dud dibálla tar no táibo, zuri zaibo goi. Tamam duniyar insan jinna beggún mel háiya masor dhoilla, nica háiya maincor dhoilla, ikka ikka dhulibo, dhulibo. Allah formadde nica háiye de no, kiyamotor maçor azabor dhore manúic bágiyore biyola ói zaibo de. Héilla kiyamotor maçor din ummotolla hañdóiya zat kone? Nobi Muhammod Mustafa? No né kiyá bái? Hañdóiya hon? Muhammod Mustafa? Ar honikka hañdi faribo né? Ze nobi kiyamotor maçor maze ummotolla sóidat toriyore hañder. Ze nobi nizor zurba Fatema, nizor nati Hasan Husein, nizor bibi Aisha, nizor zamai Ali Usmanor hotá fusár no loi ummotolla sóidat tori hañder. Ó ummotor juwanor, nobire yad goró, nobire bukot bazai lo. Nobire ador goró, nobir sunnotore tuai tuai amol goró. Ó ummotor maa boinor loi, ze nobiye añára ummotor maa boinololla, ummotor juwanololla forok no gorí, 100ta beggúnolla fuan fuan sóidat tori hañder. Eilla ummotor maa boinolottu nobir sunnot tuai tuai beci mana foribo né hom mana foribo? Aijja añárar ummotor bibi ókkole aijja faiyí diya, Sitagottu añár bái goi añáre WhatsApp-ot diyé de. Buijjó né no buijjó? Moloi sáb uggwá muazzin uggwá bákka di giyé. Ín añáre WhatsApp-ot kiyólla diyé de fuañijja íba. Íba ekkán feran buijja manúic. Beci derir fuañijja ar. Decót gele añí íbar táitam de eilla uggwá bondú manúic eriya, ehón Sitagong táke. Íba diyé de añí sair diyé de, imam sáb uggwá, muazzin uggwá, uggwá ki háito giyé? Hána háito giyé de, hána ainné mailla mesot no bua gore. Imam sábe górolattú zalot de bái, no dua foró na hoó. Hoó de fori to. To ebbar ekka tuáñra mosjidot dahá no za. Honodin tuáñra mosjidot no degí. Hono no asór de. Hoó de añí górot tori di. Mosjidot zai foille sóob no, no bái. Morotfuainde uzur sára górot mai nomaz foille nomaz óibo né, sóob faiba né? Yián ki dui hamari mosjidot gele keno? Hoó de uzur añí no zai de, górot tori di. Imam sáb hoó de, añí to tuñí eto dibo no, oinno mosjidot sóob buli táki. Tuñí górot tori de, accá górot toille foijjó ri. Aijja fozoror nomaz foijjó né? Hoó de foijjí to. Fozoror nomaz ho rakát hoó zai? En hoóre, hoó de 16, 17 rakát óibo. Dóri no hoó, 16 rakát ya to? 17 rakát óibo. Touba, touba, astagfirullah, imam sáb hoó de, ín ki? Eilla benomazire hána hái no faribo, muazzin hoó de, ut, ut, zombo, zar gura, ite dúri de duar fot dóri félai. Imam sáb zai, ottú kema zai, añáttu golti óiye de, 27 rakát hoó de. Ho rakát bole, 27 rakát. Hé, ki 27 rakát? Há, zombo. Tóile zar goi, ite hoó de, 27 rakát no hoó de na, 35 rakát tóile. Ite hoó de, 35 rakát. Bou dóijje dóri, itará zazar di, itará imam sáb tará zazar di, bou hoó de, añár oñl uzuka no sós, ettór bela tui. Maiyafua hoó de, imam sáb ho rakát fusár lodde, añí toré engori dair de no do, no olka no sós. Kintu mone bela nile lesta de azu bettu ya. Olka no sós, fozoror nomaz sair rakát. Ho rakát? Dui rakát sunnot. Nomaz toka. Hoile ar na, hoile. Beçaye hoó de cótan beçi. Añí 35 rakát hoó de imam sáb no tiya, sair rakát hoile tiya gori. 35 rakát hoile tiya gorai no fari ai. Sair rakát hoile tiya gorai fari niki? Abazi. Ki hoite sailam de? Fozoror nomaz ho rakát no zani de musolman. Mesiye gol hoó de bekkúne zane, Salaye hoó de bekkúne zane. Añára moicce bande geda hoó de, ekkán nam no dóijjo na ze hoó. No dóri kengori no dóittam hoó. Añí hoddé misá naza hoó sai zorra. Há? Fozoror nomaz hora hán no zano. Tóile bái o, bibiye ze sair rakát gorí cuamire cíkai diye. Añárar bibi ólottu dindar ówa foribó, azan diye mottor cuamire gúmottú dhai diya foribó. Zuhuror azan diye mottor fuare duanot di beça foribó, uttú, tui duanot bogói, tor bafore nomazottu di beça goi, ín hattú hoó foribó. Mato na ze, bibittú hoó foribó. Uggwá bibiye sairgwá sairgwá morot fuare jonnotot nibo, sairgwá sairgwá morot fuare jahannamot nibo yó. Etolla bái o, dustó ar buzurgó, ek etebare saile añárar maiyafuain hodún injin, mecin, mecinor maze ki tákile, tel táile laitor maze ki aibo de? Karon aibo de, for aibo de. Bibi dindar óile cuami dindar ó, bibi dindar óile fuain dindar ó. No buzó Allah bái. Etolla añárar bibi ólottún hás gorí, bái o, ceton asó de óile fúno, añárar bibi aindóttu beci dindar ówa foribó. Cuami ólore nomazor takid gora foribó. Fuaindóre nomazor takid gora foribó. Fuainde mobail sai sai neri de, unottu mobail hári loi loi nomazottu di beça foribó. Hoda añár hotá no mane de, bazaror gínka dorai faro, duniyar gínka dorai faro. Ki hoitó saidde bái o dustó? En ekkán, en uggwá nobi, en uggwá nobi, en uggwá nobi. Ze nobiye kiyamotor maçor maze Allar arcor muúntu sóidat foriyóre halla añder de. Ín no foraiyó bazi. Allah billah, lulu mame bane biya. Habot loi lekí furai no fariba, zebot laikkó, ín lekí lekí. Ella nobi duniyat ar no aibo. Ehóno to añárar nobi, ehóno to yala, yala. Añárar nobi Modina Corifor maze aram formar. إن الله حرم على الأرض أن يأكل أجساد الأنبياء. Nobi ólor jisimore zomine hónanore Allah háram gorí diye. Nobi ól zinda koborot. Buijjó né, mone hoó ze? Saptaye duibar, bicibbar edde cómbare. Bicibbar, cukkubar, cónibar, roibar. Añára zedún amol goijjí sair dinor gín, cómbare nobir ére za fori, Modina. Cómbar, mongolbar, budbar ze tin din amol goijjí, bicibbare za foribo nobir ére. Asir ganda hísabe sadir, sekkaingottú nemire no zane, nemirettú tanaittu no zane, asir ganda. Ei nobir ére Modinar intu asir ganda zaibo. Ére Kutub Alom Camp 1 East, E9, E10, E11 or Abdullah Baban Abdur Rahman, tin dinor bútore suwabor ham beci óiye, gunar ham no gore. Nobiye manúic ibálla dua gore, alhamdulillah. Ar ummote duniyat aiba diyo, more no fora. Bái o dustó buzurgó, tin dinor bútore ummote guná goríyore nobire forai felai diyóle, nobiye sókor faní di ummotolla kañde. Hái ummot, ó ummot, tolla bóli añí fet bóri hána no hái, tolla bóli sók bóri gúm no zai, tolla bóli Uhudor moidanor maze añí dan dan dar dat bái felaiyé. Tolla bóli uñçor zula matát luwa foijje. Hadiya tui kena duniyat aiyar baade more forai felali? Ó ummot, tui kena more forai felali? Bái, ibá añárar nobi. Ye hai hamara priyo nobi. Kiyamotor maçor maze arzor muúntu sóidat fori kañder de Allah. Há? Zerfa boro tuor zaibar sát. Hosor etaci taktuk garir maze tuli di, zerfa burha gat di, át moza, theng moza golai diye, sáti átot loiye, Etón ma honnót saiyóre zerfua duñri zai. Berai dóri hañde, "Ma, toré felai hoçé zargói de, ma. 18 bosór foijjonto tor kúlot dhoóñr óilam de zi. Aijja o ma, toré felai hoçé zargói de, tolla beci beci furer." Etún maze maye zerfuare matár uttú nise asíl, santona de, cánti de. Azi, no problem. Sinta no gorí, perecan no, no hañdis. Añár hayat zedún asé, etodin no zi, tottú nam muk kála gorá no foribo. Tor bafe toré hoilla ador goré de tui zanos. Tor bafe inna do duar asé, bicót are ki óiye hoi faron na. Futuni nam muk kála gorí gottú no zabar. Toré beci ador goré zi tor bafe. Tor bafor tui sókur futuli, nam muk kála gorá no foribo zi. Zagói, zagói, fot failai, tor bafe toré saidó di beçaiyum. Hone, zerfuaye hañdile ze maye nise asíl, santona de. Allar arcor modde sóidat tuli nobi ummotolla hañdedde. E nobire Allar zate pake nobir hañdanire sóijjo no gorí, Allah, Allah nor haisiyote Allar zate pake kama yaliku bishanihi, Allah, Allah nor haisiyote zeéngorí nobir hañsé aibóre, eéngorí aiyóre nobire hoibó, "Ya Muhammadu, irfa ra'sak, sal tu'ta, washfa tushaffa." Rawahul Bukhari. Facebook no, YouTube no, báiyo, TikTok no, báiyo, Buhári Córifor hádis. Allah zate pake aiyóre nobire hoibó bóle, "Ó nobi, ó mor dustó Muhammod, ar no hañdiyo, ar no hañdiyo. One hañdor din loi ar arcór tottolar, one hañdani bon goró. Aijja kiyamotor maçor maze one ziyán sual goró, yián diya zaibo. Aijja loti one ziyán suaris goró, ín bekkín kobul gora zaibo." Alhamdulillah. Buzá faijjó né no óibo? Bái o dustó buzurgó, zeilla zerfua hañde de ínore maye santona di fusí loiye, nobiye hañde de ínore Allah zate pake nobiye zin mager ín dibo buli hoi, zin kúzir ín dibo buli hoi, Allah wada gorí nobire sóidattú matá tulaibo. Ó duniyar insán ókkol, ebar aiyó, "ولسوف يعطيك ربك فترضى." Nobiye hañde de yiánor maze nobire razi hone goittó sar? Mató na ze, hone razi goittó saiye? Ó nobi, no hañdiyo, one ziyán kúzo yián diyum. Hañde de ziyóre maye ziyán kúze yián di razi gore. Nobiye hañde de nobire Allah zate pake nobiye ziyán kúzer yián di nobir hañdanire bon goittó sar de óile Allattú nobilla ador beci né hom? Mató na ze, en hoiye niya, e nobi Muhammod, tui hañdgói, ngane tokkule ma saimbu, añár loi hono sain no gore, hañdile hañdi faribi de, en hoiye ne? No, ze nobir hañdani sókur fanire Allah fusí loiye, e nobi iballa Allattú ador beci né hom? Mató na ze, ہونا اے پولاد بلبل کا ترنم بنا، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بنا، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہوں ہم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو تم بھی نہ ہو۔ Ibá masum nobi no bái añárar fua. Tóile ki hoitó sailam de onorare, ar uwá lamba ói zargói. Bái o dustó, ze nobir hañdanir sókur fanire hone fusí lor? Mató na ze, e nobittú Allah, e nobilla Allattú ador beci né hom? Abar aiyó, ekkán hoi. Allattú nobilla ador beci, en bailam. Abar ze Allar uore añí edde one iman anni, ze Allar uore añí edde one iman anni, Allah añárar uggwá gorib né tuáñgor? Mato na ze? Tuáñgor no. Tuáñgorore tuáñgor banaiyé hon? Hon? Allah. Tuáñgorore tuáñgor banaiyé Allah. Thík na? الله يقبض ويبسط. Allah hoódde gorib añí banai de, tuáñgor añí banai de. No niki? Zar bolló te tuáñgor óde né naki Allah banaile óde? Ó, aijja decót táite dekí de ara óiya. Ek górot tuáñsot gini, hon bara no óiye malik. Ítar gór gán deile ín aldoilla taajjub. Ín et hotor hon hobo. Añí taine hoijjum eto. Tin tala aram óiya. Ar ólo mulot goitte aicce de, bazur buta maijje de, házgor lamar gua buta uore gua niya maijje de. Buijjó né hon hobo ya? Bazur buta mani no zane de, illa manúic ítar gór gán hotala. Mato na. Ar uggwá manúic sera tera 14 din na sanor dul zolzola, duwa tuwa saile añára ran fan. Doinor bera nai, doinor ki nai? Ó bazur butan mari no zane, ítar duare zai beinna loi dite are iye badda. Hailla loi di banna re, more ekkán de na ruti taile ó dese na. Hoye na Allah ye. Illa manúic nai? Gaga dara sahe bakri gaga raju gaga. از برای نیمه نان در بدر حیران کنی. Ó Allah, addainna ekkán rutilla, addainna ekkán duwa horhora batolla. Na, ek mut soilolla, fottí góror duare duare zaiyóre, ma goinna udun banaiyos. Ze butangore házgorot, ze házgorore butang mari no zane de maincóre tui tin tala góror malek banaiyos. Tuáñgor banoiya hon? Allah. Gorib banoiya yó Allah. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Allah formar de, en hono jinis nai, zinor thal añí Allar re nai. Allar re nai de hono jinis asé né? Tóile Allah zate pake nobire beci ador gore de hísabe, Allattú beci asé de hísabe, Allattú nobire tuáñgor bana foitto né gorib bana foitto? Mato na ze. Añí waz goijjí de fak gorai gurai, 1.5 gontar bútore na buzí no fare, Allah ze. Allattú nobire tuáñgor bana foitto né gorib bana foitto? Añárar nobi tuáñgor né gorib? Hé? Allah zate pake nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamore honodin uore uore dui ottó bát pet bóri háiye né? Amma zan Aisha Siddika radiyallahu anha, ziba Rosulor piyo bibi, adoror bibi, iba e formar de, Bukhari Shorifor hadis. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam duniyaittú furai giyé goi de, uore uore 2 din pet bóri nobi duniyaittú bát hái zai no fare, zor ruti hái no fare. Hábai né? Mato na. Cúdu saidde onorare, e Arkanor musolman, e Bengalor musolman, Indiyar musolman, Afganor musolman, Pakistanor musolman, Iranor musolman, Erak, Kuwait, Dubai, Saudi Arab, Siriya, Misir, Libnan, Libiya, Misir, Turkir musolman ókkol. Taito gór nai buli, findito gór nai buli, soitto gari nai buli, perecan no óiyo, himmot no haraiyó. Duniya iyanot tuañ gori zodi dur bála jinis óito, Allar nobire hámaka no dito na. Dito na? Hálañke nobiye tuañ gori maigge né goribi maigge? Ki hoiye? اللهم أحيني مسكينا. اللهم أحيني مسكينا وأمتني مسكينا واحشرني في زمرة المساكين. Allah, tui añáre zibon zabon hárai diyo, miskin hísabe hárais. Allah, tui añáre zibon zabon gorai diyo, gorib hísabe gorais. Allah, tui añáre mari diyo, gorib hísabe maris. Allah, kiyamotor maçot more tuli diyo, goribor fuañti tulis. Hattú mager de? Allah e hoiye né, nobiye? Allah, añáre tuáñr hísabe zibon hárais, hoiye né? Hoiye né? No. Allah, tui añáre kiyamotor maçot maze tuáñr fuañti tulis, hoiye né? Allar nobiye, Allah, tui añáre zibon zabon gorai diyo, gorib hísabe gorais. Duniyattú mittu goitte yó gorib hísabe goris. Allah, more tui kiyamotor maçot tuli diyo, gorib hísabe tulibi, tulibi. Nizor bibi Aicare Rosule hoó de, "Ó Aica, ó Aica, ahibbil masakina wa qarribihim." Ó Aica, goribore beci muhabbot goribi, goribore tor hañse rakibi. Kiyá? Fa innallaha yuqarribuka yawmal qiyamah. Ó Aica, tui zodi goribore muhabbot goros, goribore tor hañse rakos, kal kiyamotor maçot maze Allaye tore Allar hañse rakibo. Alhamdulillah. Goribor dam asé náki tuáñgoror dam? Hoó bazi, añárar nai dini ki tole zalla nai, mezbainna barit nai iri. En na? No, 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 no. Añí hoi zan onorare. Añárar decor maze biyai aile tiyai hotá, zamai gele bákkuwa rata. Zamai gele rata kura dhoóñr gua dhoóñr ane cóñr gua zora. Há? Rata kura dhoóñr gua zora, dhoóñr dhoóñr hánda hánda gori kuri. No buzó, fiyas fata, bor fata gono gori di. Masala miyuzun di. Tole tole zul di. Keñsa moris di. Cúndor gori randi. No buzó, horiya yar fuainde lot toi buli átina utor golai di. Ke morot fuain hodún asé de, kuainno kúda sini tuli oñl di sa de. Íder fuainde mane de, ara morot fuainde no mane. Ín taba bola rakí de, mane, babar gán foran, arar gán foran no ni. E morot fuain. Ara morot fuain, mane morot fuain na mori zaibo de. Edin na gole zama morot fuain ni. Ín ze tor gori bola, alhamdulillah, hoiye dui sar doc gori gúm to tam dagi hoódde. Ki hoiye de? Ara boya. Zer boya bola ara huzur de, alhamdulillah boliba. Azan uddá no de. Azan uddá no de, ara me manje funibo buli. Ara. Ín taba bola rakí de na ze bole, ki baba bola rakí de. Abar tara bout kam lage, ar raháibar din aiccé de. Baite raháibar din aiccé, ó babar gán to hári habla diba hon. Morot fua. Zer far fatot tuli dili ó baba, baballa raké diba hon no. Ina na háiyam baballa to ken ho diba zer far. Onora ar wazot aiccé buli no hoiyó. Ebbe Kuran hádis ó ittatto. Nauzubillah. Ono Kuran hádis félai dito hoddin no. Kuran hádis ó to kana itta. Kuran hádis mutabek no ho. Ebbe one dañai lattue tojroba loi faiyí di zaba hosai, ki zer far gor cánti, naki morot far gor cánti? Añár muntu de hoódde balla. De, tojroba ín bekkín faiyí añára. Bekkín faiyí. Zer fuaindore bon no goriba. Zer fuaindor gor cántir gor. Duniyait to cánti, ahératot to. Zer fua duwa óurot di faijjó de óile, biyaiyóre cúndor gori fali tali duwa óurot di faijjó de óile, nobiye formadde, "Ummot, tui sinta no goris, añár fuañti tui jonnotot zabi, alhamdulillah." Nobiye hoi din, duwa fuari biya gorile jonnotot zabi, nobiye no. Zer fuaindor baf na muk hala no buijjó. Ki hoito saidde añí onorare. Hotá lamba ói zargoi de bái ó. Fuainde lot tai buli salonor horiya hoçé golaidde. Matá na de. Gorur ati háne añárar decót. Añár matá foribo to. Háne? Mucór ati? Sóolor ati? Kurar ati háne? Hé? Zamailla zorai di kura ibar gusso hoçé golaidde? Ati nai ó, ati na golaidde, ati gino telot di. Gura mikká hori ekkán ati alo masar uore tuli diye na. Keén goijje? Ati hoçé diye? Félai diye. Hone félai diye? Zerbo gok kura di por dibe, félai diye di. Mokta uza dibe. Íba añti dheñot félai di, uzu tuzu banaiyóre górot tái Kuran Córif loi moktob zargói. Moktob zaibar cómot deké de, íba félaiye de añti ínoré, íba maar loi hoijja dil de, ítar kuñur uggúa ai señsai señsai nizargói kiyó. Haró kuñur. Íbar maar loi hoijja dil de, ítar kuñur nizargói. Ó mare, zere fa fonna no de duri duri mare ai buli. Hoódde, "Ó ma, tui añáre félai dodde añti wa, in tolla halle hoijja di duwa, ítar kuñur ikké nizargói duwa señsai. Hái félai de." Eén hoiyóre ar maye eén hoiyé na. Ó to, añár loi hoijja diyé de ítar kuñur ikké añár añti háito, ítar kuñur ibare duñrai duñrai fura hul margói. Hoiyé na? Mato. Ke hoiyé? Há? Ó to, félai di di Kuran añti. Ducmonor kuñure háliyo, bama piyo diya musibo. Kiyá hoór no tu, kuñure háile gom óiye de, ar noóile félai edde mosjidot doóintu, bata lai edde doóin na ottu, rodo sisir uçíle añti ínottu bac uçíbo, mosjidot nomaz foitto gele maincé bac faile, héd mazire bizar dibo, héd maziye dóri añáre loiyóre date féla faibo. Ya kuñure hái félaile gom óiye né hóraf óiye? Há? Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, "Ó mor ummot ókkol, duniyait de duniyar kulor bútore zedún doulot asé, zedún aiyaci asé, zedún aiyaci, furutuni, nemot, doulot, ar capacity, power, cúndor, zedún asé bekkín." Nobiye formadde, félai di di Kuran añti. Kiyór añti? Félai di di Kuran añti tane diba kuñur náki kawa? Mato na ze? Ki? الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Bái o dustó buzurgó, duniya bole mora sira, félai diya Kuran añti tuadun bole kutta. Tuadun ki ze? Halake hawaiyó to ha mora sira. Kutta loi ke mesal diye? Kutta loi mesal diye de kiyólla hoó faro na? Kuñurottu ekkán madda asé de, kuñure fa de íba, kuñur aguare de né? No mato ko. Félai di di kurbani no lagó. Kuñure dheñottu anire siba tala zai. Mumot, mumot teng diniyare sibi dóri. Aram o ciyari de lazulo tana de tana no. Manan kere senta tana man tana. Ude jina no bode. E tana tana de. Eto no maji fuajja kuñur zibai nola ha, ibar fuajja kuñur uggwá asé. Iba loi, ite loi, geldara te ciyal uggwá duñraiyére kuare modusara far gorai dil de. Ite nale fuajja, ite nola fai dile arekkán dibo falla. E, ó kuñur iba giyera diye ne? Mato na ze? Hasa hasa giyera kengori utte. Há, gori utte. Sap mari félai diba, añí fai de nola. Diye ne? Mato na ze? Kuñure fa de mora sira, ar uggwá kuñurore no de. Duniyai hoó de yián ze zeddur faiye eddur ar zonore dito sa né naki zebol loito sa? Mato na ze? Ehón sara duniyar ek nombor tuangor Elon Musk. Hodin ke ona zane, hodin aide lekí loi diya. Amerikar ite Elon Musk duniyar ek nombor tuangor. Ite ek nombor tuangor buli 500 tiya honikare ene di félai de asé na? Mato na ze? Dui nombor tuangor buli 809 zon asé sara duniyat. Ere bútore Indiyar uggwá asé Mukesh Ambani. Mukesh Ambani, ite 500 tiya honikare diye ne? Mato na ze? Saudi, Dubair president óilde Sheikh Mehra. Iba duniyar ek nombor cúndor bole. Dubair president óilde, bortoman president óilde Sheikh Mehra. Iba sole de gari cunar, bát há de bason cunar, táke de falong cunar, táke de gór cunar, atot di de gori cunar, Atót diyé de, sukót diyé de, cosma cúnar. No buzó falla de, ekka ke bera diri ba, din asóror bade gúrar uore sore de, gúra de toré to cúna di bera di félaiye. Gúra yó cúnar. Cúnar gúra, cúnar gari, cúnar pelen, cúnar falon, cúnar bason, cúnar sami, cúnar hodda. Zun zadde maiyafua ibá, honíkkare hana cúna ene dibo na. Mató na ze, kuñre zen háiya nola, ar zonore no de, duniyai hode yá no ze, bái, ete honíkkare no de. الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Honíkkare no de. Tolla duniyai hode ibá mora sira zan félai diri jinis. Nobiye formadde, wallahil azim, hadis corifor maze asé, bedi yó khutbar maze dó asé ya. Rosule formadde, لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة. Janah hode fagore, bauda hode masire, masire fag sino na? No sino? No sino? Masire fag. Masire fag mafile, 1 kezi óibo na? Uggwá masire fag mafile 1 kezi óibo na? Baba? Ar baba? 100 taka, 500 taka, sunni 100 taka, retti 100 taka, 1 foisa, adá foisa, sunni foisa dóibo na? Mato na ze? Faldaye hóbor dóibo na? Nai, nai, ek. Dui nombor, masir for honikka beci de asé na? Ere beci dibi de suluk do beci ra. E badam baja, cabaile, cabaile maja, cul di fai, mobail di fai, mara de. Cul di beci ola dara oya. Funo, ze maiyafuain sul beser, jaiz ne najaiz? Mato na ze? I honikka no hoó, moulovi ókkole wazot. ألم تكن أرض الله واسعة. Ya hotá ekkán fara giyé añáttu. Añára dala farai, doriya farai, e kulaibar sób tin zon hoor gin bade ar kissú accíl né? Allah añárar uaicce raikké né? Dite dite dat gutani diyé né? Han gutani? Nok kaɗoni? Namaz hoka? Bekkín diyé né? Mosori? Hawa? Borgattir hombol hodún diyé de aram ya. Uggwá zabaile zaibo. Im hombol hone banail hone zane hali. Itar ekkán mesij diya foribo, gaa maze duppa diya no laga. Ar sendal hodún diyé de borgatti de, i hon kumpani nela, itar ekkán mesij do. Sendalor fundattú muk dóri. Etto ken sendala. Ar Sentar ó diye, hombol ó diye, bekkín diye, thík na? Thík. Adiya era, ere Allah ze zati bekkín diye, e Allar uore biccác gora foribo né no foribo? E Allar uore biccác no gorí sul besi hoó de. Sul besi hoó de. Duniyai no kular de tore. Sul beson jaiz asé né? Mato na ze? Mobail di fai, sul di fai. Ar nera badi niya di sul di fai odi ki? Tar nati gua asé, rou bái bái, odi nani baba no dino, sul hoó de ri. Sul hoó de no buzi dai o. Bái o dustó buzurgó, sul beson na. ولقد كرمنا بني آدم. Kuran pakor 15 farar maze Allah formaiye, añára sul haçi diya, nok haçi diya. Saiyó sai, añára honodin, incállah, añára bekkún añár decítta, añára honodin aijjó don sul haçi diya deikká no, saiyó sai. Añára no haçi. Kiyá? Insán, ke sobo ya? Ya matá zehón ke lati mari faribo na? Matá na. Añára era waz de sire bebbe nire so go gura fowa. Itar mare, mare ura, matá se mare ni gura manche re. E no ho manche. Tole uggwá manchor sulor izzot ne naki beizzot? Tole gat bazai asé de sulin zodi izzot o, sulin gat to félai dibole izzot kori giyé niki? No zagói de na? Tole tolla sulin haçe din ar dun uri no fare. Sul haçe din cúndor gorí loiyére, eilla gorí bunda bandi, kela borok beraiyére gañrai féla fore. Ebbe no faro, hom az hom maincé no ure de zaga tuli féla fore. Nok kaitto din, sul haitto din. Buzá faijjí né hone buzonore? Insán dami. Insán nokcá dami, bekkín dami, suló dami. Tor sul tui besiyóre bát hoódde. Sul beson nan jaiz nái. Aijja uite honó maa boin de sul no besiba. Honó uggwá manúic mori giyé bare zorai gusso besi faribo na? Matá na? Sam besi faribo na? Insánor sam besi no fare, sul besi no fare, ga besi no fare, gusso besi no fare, kissú besi no fare. Jaiz nái. Sul besódde maa boin ól, sul no besiba. Jaiz nái, haram. Aiyó. Ki hoitó saidde onorare? Bái o dustó ar buzurgó. Onora ki hoitó duwa sorai giyé onorattu. E zurut diba ba. E sara. Masir fur. Na? Ke sara, hoite hoite ki hoite zande suluk do besa zar, ki do besa zar? Háiye de, smiti bar, ki do? Botol for do besa zar. Fanir botol do besa zar. Ar besa no zar de kissú nai. Besa no zar de kissú nai buli masir fur besa giyé, zano na onikka? Hé? Masir furor thempu ijjot asé né? Nai. Hozrot Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor ummot ól, duniyai hoódde yíanor kimot Allar nozdik masir furor zodi táito buli, masir furor zeddur kimot asé, eddur kimot zodi duniyai yíanot táito buli, wallah billah tallah, Allah zate pake duniyai yíanottu Allar nam no lodde beiman ólore ek tiras fani uddúa háito no dito." Duniyai yíanot kine di hái faredde? Mató na ze. Handa ne añti? Mató na ze. Felai di añti, hone hát deri? Kuñure hát deri, hoggói. Allah formadde, Kurane pakor 16 farar maze añí foijjí de ayat ibá, "ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم." Allah formadde, "لا تمدن." Hoda ar de somoi ekko maincé, maincé, hikka gabura engori suk tuli dom dori sairi uço. Allah formadde, "Nobi, duniyar kafer, mucrik, Yahud, Nasara, beiman ólore añí Allaye di di nemot ól, doulot ól, pawar ól, zina zin uzu." Allah formadde, "Ó nobi, one suk tuli dom dori sai no táikko." Buzí faijjó né? Engori dom dori sai no táikko. أزواجا منهم, kisim bo kisim di tarare añí. Kiyóre di doulot, kiyóre di cúndor, kiyóre di pawar, kiyóre di gari, kiyóre di nari, kiyóre di bari, kiyóre di plane, kiyóre di zaga, kiyóre di zomin. Amiyo, amiyo. Dhoilla bodhoilla sibbir ókkol di di ikká one suk tuli no saiyo. زهرة الحياة الدنيا. In duniyar hoddinna cúndor. لنفتنهم فيه. Allah hoódde, añí ítare duniyar maze emtihan goríbolla di de. Ki goríbolla di de? Emtihan goríbolla di de. Buzá faijjó né no óibo? Duniyar nemot, duniyar don doulot den bekkín ki añti? No mato ká? Kuran añti de añti, ki di añti? Félai diya Kuran añti. Kuran usor handa hoçé? Mato na ze. Tole tole zul di ke samuri di randi, i hoçé golai ze. Allah Rabbul Alamin hadise kudusir maze formadde, "Ó mor banda, أعددت لعبادي الصالحين ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر." Al hadis. Inore hadise kudusi hoó. Allaye hoiyé né, nobiye fúnai diyé de. Allah hoódde, zeilla zamailla kura gustor handa randi ore, hole gola tala mari aijje, atina gola tala mari aijje. Allah formadde, "Mor musolman banda ól, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." bina foriyóre nekkar kuwal de bonda bondi ólle, añár nekkar bonda bondi ólolla adottu toiyar gorí raikki añí. Ki? ما لا, en en jinis ókkol, لا عين رأت, zinore duniyar hono soge no deké, ولا أذن سمعت, honikkar soge no deké, hane no fune, ولا خطر على قلب بشر, hono insanor dilot uddá no guzore de, héilla héilla neemot ól. Ene hoódde riya, ekkán cúnari, onora beci mone hoó, tu waz tui no, in háikka no zani deri óiye de tola, ya 2 gónta óiye gañti, ika soba ya. Cúnari, rufari, yakut fattór, muckó ambor, no buzó, muckó zaforan, in fúnni dene dekí de. Matá na de. Uggwá yakut fattór hoódde in di, Borma dec 14 gán kina faibo. Ekkán no, hoón. Éilla yakut fattór. وحسباؤها اللؤلؤ والياقوت. Allah añáre dibo de jonnotor fattór, bilding bandere ze ki dibo? Konkor. Jonnotor bildingor konkor óibo de yakut fattór. Ze yakut fattór uggwá di duniyai kina fa, héilla dami yakut fattór di jonnot dibo, hoódde Allah, in fúnni de ne dekí de? Fúnni de, soge no dekí, hane no fúni, héilla héilla neemot in Allah zate pake raikké ne no raké? Mató na ze? No raké? Iye he, kura gustor handa. Tole tole zoldi mosola miuzundi. Allah zate pake hore gole raikké? Mató na. Atina honnan? Atina honnan iyan? Jonnot he. Jonnot faiyum de iyanor acá loi, bái o dost ar buzurgo, Allah zate pakor gulami añárare beci beci goríbolla Allah beggúnore toufik ata goruk. Amin. Wallahil azim bái o, ene hoito laf deri. Ke soya? Añára beggún ella ekkán dostarhána bisai hána háite boiccí. Hána háite boiccí de re. Ere hórur mas ainné, datina mas, kural mas, guilla mas, baila mas, hala ica, loilla ica, saga ica, bodal ica, tenga ica, kura gusso, goru gusso, mucó gusso, solo gusso, hotoror rus, kurar durus, bout dhoilla ainné. Cúndor gorí hána háite boiccí de, etún sodomikká uggwá manúic aiccé, hoódde, "Huzur, huzur, tío, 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 tío." Hoódde, "Gella hailla añára re, di bái bái mori zagói, waz goijjé de raitta." Hoódde, "Añára bekkúne bóle mar feçor maze aij nebazor hún háiyi de." Hé hoilé, fuaí báiye hotá gán misá hoiyé né asá hoiyé? Ene añára aij nebazor hún no hái. Kintu dostarhána bisai mozar hánat boiccí de thaimot zodi hái nebazor húnor hotá hoilé guccá uçé né náki olani aiyé? Amar to baze manúic óile ehón uçí táke de, Allah billah, to ehón ain duço. No, hái nebazor nam dóille olani aiyé duniyait. Hálake hotá gán misá né asá? Há? Asá hotá ói bade olani aiyé. Incáallahul aziz, incáallahul aziz. Perecan no óiyo, Allar uore yakin zomo. Jonnotor filet loire zettót mai corabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar, duniyar mazé doccán doccán jonnot, hát mail hát mail bilding, no buzó Allah ze, 80,000 hadem loi, 72 gó bou loi, zettót maze filet furaiya, dostarhána loi, jonnotor neemotot boiccó, ettót maze duniyar ayacir hotá hoilé, hogorani aibo. Ki gorani aibo? Hogorani aibo. Masá de re wa. Baze manúic dile laciyallo zaiyóre mobail sibi sibi boi táke. Théngor théng tuli di se hái. Fonje fon masá. Fol óiye de. Ite nale class fere na. Héngori fúnri fúnri masá de tor gura. Mobail tobail no sai re. Kutte serar. Ói ze mas faiyé de, tui mas faiyé, totor oli mas faiyé, pural mas faiyé, hatal mas faiyé, ruil mas faiyé. Hín loi górot zai mare hoó de, "Oma, aijja mas fai de beci ocanti lage ar ami. Añár fúañijja fúlane añáre bicí thécai de añáre. Makká dicá gorí añí zai, añí dua ekká ga dui aiyí. Ehón mas gola di, ti fúñçi cúñçi dua sabun in. Hoda ma ere no zaibo, hálot zaibo gorí ga dui bolla. Lagse sabun loi hálot zai dicá gorí ga ta dui ai. Ite ga ta dui aite aite maye tole tole zul di bor bata gono gorí di, keñsa mori di bolla bolla sabun ain di. Uttor Ali batase 2 mail duri loi giyé de. Niyar duri tanibar to iye. Enke moza ya, en hone. Utu aze tekar ale siyarot boi, iti faiye bor. Ki? Kúcbu faiye. Kúcbu faiye re bak duri duri aizar de utarot. Ó, azi doftor na furai giyé de aram. In masor handa in hoddalo di no fare. Botton lo diya buijjó de. Lamba duwa, tumi kela ite de ne. Zano, duar banda, gate banda, ete bade maicce kungure, zoli kem banga bela edin duse to at di, at de, ha, kaze. Etona maidi dak mari hoódde, "Ó bái Abdullah, tor hanattú beci kúcbu uçér. Ar ekkena gorí kintu ek kanda handa uli dise na, hom az hom no faille more, tuáñr faikar faní beci moza, more ek tiras faní óileyo dise na." Faní dise na, hukul to sar duwa. Duar meli dile sar duwa. Etona mari ite mare hoódde, "Ma, ze añár Abdur Rahman báiye añáre mase ocólte serai. Ite azoli serettu hát diyóre faní mager de. Ite ama mottú hána mager de, diyóm na." Etún ma, maye ki hoibo hoó zai, "Uto, tor maye tore zal moris kái no biya niki?" Hoibo ne no hoibo? Ite none tore ciyarot boi boi, se bata hái hái re, rong sa hái hái re, mobail sibi sibi, mei sen sili bagur bol gela zai zai, toi masor dinor de felaille, ella itara aijja tui zodi bad di do dóile, tottú gin fitta nai niki? Hoibo ne no hoibo? Bái, bái, ek done aziya nomaz forir de, ruza rakir de, zakat dir de, hoj gorir de, toblig gorir de, jihad ot zai de, tin dine zai de, hosto gorir de. Dekíyore hodún beiman óle añárare tesarar ne no tesarar? إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. Háñcer hodún maincé. Há? Tesarar añárare. Allah hoódde tesarok, tesarok. Zettót maze onora baicca gorí diba. Jonnotot zaiba de corabor nar, dudor nar, modur nar, fanir nar. 72 babo 80,000 hadem, duniya bamba 10 10 jonnot. Háit mail, háit mail bilding loi zettót maze jonnotor dostorhana boiyére, jonnotor hur olare tuli dibo. Jonnot sera to 80,000 gát táibo. Ulla dhong moskari gorí di somot. Añí nomaz fori bocchú duniyat tesaral di de, jahannamottú more dhak maribo. Kuran Pakor maze Allah hoiye na, kissa hoiye de no, أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة. Jahannamottú de manúic óle jonnot olare dhak maribo, nada, dhoóñr dhoóñr gorí dhak maribo. Ki hoibo? أن أفيضوا علينا من الماء. Ó bái, ó bái, añáre ek tirar faní óile dise na. أو مما رزقكم الله. Jonnotor rizik din tu more kissú óile dise na. Mimma, mine tobizi ae. Kissú óile dise na, bekkín no dileo. E hoite de to magibo, añí Allare hoiyum. Allah hoibo de, bonda, tottú corom nai niki? Jonnotor hána, jonnotor faní, beiman óle faibo né? Há? Háre dite hoódde tui? Hoi zaitare? E hoile mottor ite dhak maribo, bái, tui aile ek faijja hísabe tore dito banaijjil, kintu doiya ziba asé, ibar nam hon? Allah. Are ki hor hoi faro ni? قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. Jonnotor faní, jonnotor rizik kaferon ke liye haram kar diya hai. Jonnotor faní, jonnotor rizik halla haram? Halla haram? Halla haram ói? Incállah faiyum né? Mato na ze. Dhoóñr dhoóñr handa, tala mari diyé de halla? Mato. Halla? Zamaiye fane? No fa? Añára yó jonnotot zaidde óile zamai né gulam? Mato na ze. Incállah, incállah. Incállah, summa incállah. Añára jonnotot zai faridde, eddur óiye de óile, eddur mane hoddur hoór na, iman loi mori faijjí de óile. Añára jonnotor dula né gulam? Há? Dula. Faiyum de yián acá gorí. Allah beiman ókkole didikká suk tuli no saiyó. Tui ki goríba? وأمر أهلك بالصلاة. Allah hoódde tuáñra ekká suk tuli no saiyó, tuáñrar fuainzíndore nomazor order goró. واصطبر عليها, tuñí yó nomazor uore pabon táko. Tuñí yó nomaz foró, tuáñr fuainzíndore nomazor order goró. Tóile añárar bibi ókkol, hás gorí, lastottú ekkán minit hotá hoitó saidde ki hoilé, añárar bibi ókkol nomaz foró. Maiyafuaindottú beci ham nái, sairgán ham. Ek nombor, fañs wokto nomaz fora óibo maiyafuaindottú. Tóile yá maiyafuainde gúm zai félaiye. Añára górot gele añárar maa ólore, bibi ólore, bóin ólore ki hoiyum? Huzure wazot hoiyé de, aijja tuáñrare ki foitté hoiyé? No mato ba. Nomaz foitté hoiyé. Fariyum né incállah? Maiyafuaindore sairgán hamolla mari fariba. Hon hamolla? Ek nombor, maiyafuainde nomaz no foille mari fariba. Foroz nomaz. Ki nomaz? Ek nombor ze mosala gana buijjó asé bóli añáttu cupa no foribo. Fúinno. Maiyafuainde foroz nomaz no foredde óile mari fariba. Maiyafuainde nofol nomaz, nofol ruza rakédde óile mari fariba. Cúamir ijazot sára. Buzá faijjí né no buzá? Ar Hozrot Sofwan rodiyallahu taala anhu uggwá sáhaba. Íballa íbar bibiye Rosulullah bisar diye, "Ya Rosulullah, añár cúami Sofwane añáre nomaz foille mare de. Añár cúami Sofwane añáre ruza táile báñgi féla de. Tin nombor or maze añár cúami Sofwane futtulin beluri bade fozor nomaz fore de." Hoó de? No mate. Hoó. Ek nombor nomaz foille mare de. Sofwanore Rosule dhaki, "Tor bou ki hoór fún? Tor boure tui nomaz foille maros hoór de?" Hoó de, "Ya Rosulullah, mari." Kiyá? Íba hoó de nitti nomaz fori fori táke de. Añár zorurot fura no gore, tóile mari di. E buzá faijjí né no buzá? Eddur hoilé buzí félaiyo. Etolla mari di. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoó de, aijja bettí musolmanor hono maiyafuainde nofol nomaz foribar somot cúamir ejazot sára fori no faribo. Cúami ejazot no dile ki fori no faribo? Nofol nomaz fori no faribo. Dui nomborot hoó, hoó de, "Ya Rosulullah, añár ruza táile báñgi féla de." Mane, tor boure tui ruza táile báñgi félas bóle, íba ruza táile tui báñgi dos bóle, hoó de, "Ya Rosulullah, kiyá? Añáttun mazé male dinot íba lakka kúci aci goittó mone hoó, nitti ruza táile de táke de." Buijjó de no onora? Etolla ruza báñgi disi. Rosulullah formar de, aijja bettí hono maiyafuainde cúamir ejazot sára nofol ruza rakí no faribo. Hoó né ziya? Hoó de ekkán hoó. Hoó de, "Ya Rosulullah, añár cúami futtulin beluri bade fozor nomaz fore de." Hoó de né? Hoó de, "Ya Rosulullah, ói, yián ói." Tui beluri bade kiyá foros? Hoó de, "Ya Rosulullah, Allah añáre gorib banaiye. Añáttu dinot ham gorí dile foicá no kular, raitta yó añáttu foriyar gulami goittó za fore. Foriyar gulami gorí raitta añí neri de rait ói zagói, etolla añí tán no fai de." Buzá faijjí né no buzá? Ham gorí aite aite ki ói zagói? Rait ói zagói, nerile añáttu kiyá tán no fai. Ya Rosulullah, hono kúciye bola duri, kúciye gali gorí hono no fori de no, tán no fai de. Rosulullah formar de, "Ó Sofwan, zetonot tán fo, zetonot tui mottor age nomaz tán fori di felais." Kiyá? Pawar zetonot sole de, gúmor maze pawar solibo na? No solibo, tolla. Tóile báiyo, maiyafuainde nofol ruza rakíte, nofol nomaz foitte ar ejazot laibo? Cúamir ejazot laibo. Maiyafuainde fañs wokto nomaz no foille ki gorí faribo? Mari faribó. Maitte hoilla gorí mariba. Ekkú gucaiye dat zari félaiba diba né? No. Engorí no fare fán, no fule fán mara. Tóile maiyafuaindóre ki goillé mari faribá? Nomaz no foillé? Ki no foillé mari faribá? Ei hísabe maiyafuaindóre diya gúm zaiba de no fúner. Añára zai hoiyé de huzure hoiyé de aijja nomaz foitto hoiyé tuáñrare fañs wokto. Nomaz no foillé maitto hoiyé. Te hoilé maiyafuaye ki hoibo? Ar nomaz no foillé maitto hoiyé, tuñí foijjó na? Tuñí foijjó na? E hoilé bazi giyé né? Etolla maiyafuainde nomaz no foillé maitte age háttú fora foribo. Háttú fora, yá añí fori né? Añár fozoror nomaz gúmot, zuhuror nomaz sokka kelat, asóror nomaz bol kelat, mogoribor nomaz gaa dúat, ecár nomaz net tánat, iín hoiccá fuaindóre. Yar tukká bor cóttan ikká asé de, unor fozoror nomaz, gúmottú uçí gella illa beci le, tebon ze bolle, bosta duna bottor. Aduya mugot abul guri galot de, zona utte zon dur de. Horzar gode. Ar horzar gode kiyólla? Turunza. Zolbai olomoti kuccalolla dur de ara uya. Horzar nomaz hoiye na? Kintu lamba iciya tin muá, sair muá. Fitkala bazar, foñsa bazar, zamai bazar, bou bazar. Besedde, añçur hor félai de aram, zuhuror nomaz no fore, asóror nomaz no fore. Óibo né? Maiyafuainde nomaz no foille maitte háttú fora foribo. Nizottú fora foribo. Allah añárare fañs wokto nomaz nize fori, bibiye no fore de unore tombi goríballa, no fore de maiyafuaindóre mariballa toufik ata goron. Maiyafuaindóre hoán hamla mari fariba hoiye? Hoán? Yá hoán maiya? Ekkán nomaz no foille mari fariba diya. Dui nombor, maiyafua zodi cúamir góttu beforda neeli zagói, héilla maiyafua ibáre mari fariba. Yá añára nelai de náki golai de? Yá ku añára buijjé buijjé nelai de. Boille bun. Aijja 5 tarík no na? Aijja gesor thaim no na, boille bun añára zai na. Ges furaibolla bóle bouwore nelaiyó. Ar din dóri mori zabar hotá, aijja maiyafuaindóre waz goijjó na ze. Kiyá? Añí to bar gori zaibo de, añár hotá no mane. Tó no zaibo na, tui din ibar buijjé buijjé nelai. Buijjé buijjé nelaiyó, sibe hintu rasta faiyé. No buzo Allah ze. Sóol uggwá thiañra báñgi hoçé gorile. Ketit gorile, fotfai gorile, ibar ki gori fele? Zaite zaite dhoóñr gori fele. Ei maiyafuare ebbar nelaire ful uggwá faiyé, ibar zaite zaite dhoóñr gori fele diri. Etolla maiyafuain beforda, cúamir góttu neeli gele baijja baijja gór golai fariba. Hone? Tin nombor baiththá gori modde. Ze maiyafua haiz no, nefas no, biyaram no, gom asé, cúamir loi milmilap goitto no sar, maiyafua ibáre mari fariba. Sair nombor maze maiyafuare cúamiye rumor bútore cúndor gori añza bina saito sar, maiyafua zodi no sar dóile mari fariba. Añí baiththá gori hoi di, eddúr óile buzi félaiyo. Tóile Allah more ona bekkúnore fañs wokto nomaz fori, fañs wokto nomazor ehetemam gori, duniyar ikká suk tuli no sai, Allar gulami beci beci goríballa Allah añára bekkúnore toufik ata formok. Summa amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bekkúne ekká durud córif foro, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا أغفر الغافرين، يا أنصر الناصرين، يا ناصر المظلومين، يا أرحم الراحمين. Allah, añára zin gunágar, siyakar, hátakar, badkar. Allah, duniyar maze no gorí de honó guná baki nai, Allah. Allah, zedukkún guná goijjí, beggúnottú añára dóri dóri toba gorír. Allah, añárar zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar dada dadi, nana nani, ma baf, ustad shagird, deci beci zedukkún duniyat duk lage, Allah, beggúnor kobor azabre maf gorí de, Allah. Allah, tamam duniyar musolmanor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, kafer mucrekore hedayot de, Allah. Allah, hás gorí Bangladecor sorkar, gerami, pablik, beggúnor gunáre maf gorí de, Allah. Bangladecor rizikore barok gorí de, Allah. Bangladecóre cúnar Bangla banai de, Allah. Allah, Bangladecóre cúnar Bangla banai de, Allah. Allah, Arkanor mozlum ólor gunáre maf gorí de, Allah. Arkanor Rohingya ólore Arkanor girós banai de, Allah. Allah, hotóre bahadali mone goille man Arkanor Rohingya ól cini zargói. Bañcor tara zodi Allah óñc ói zagói, uggúa duwa zodi goli zagói. Allah, bañc ín Allah cína cítta ói zagói. Allah, Arkanor Rohingya cína cítta ói zagói. Arkanottú dure zargói. Allah, beggúnore uán buaisé giri. Allah, añáre Arkanot zaibálla toufik de, Allah. Allah, Arkanor añáre girós banai de, Allah. Allah, añárar dilottú Arkanor muhabbot juda no goijjó, Allah. Arkanor manúic Allah zikka zikka duk duk céc ói giyói. Allah, tui añáre Arkanor girós banai de, Allah. Allah, Allah, Arkanore Rohingyar hók maiya azad gorí de, Allah. Beggúnore ettefak goríbálla toufik de, Allah. Rabbul Alamin, Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólor rizikore barok gorí de, Allah. Arkanolla mehénnot gorédde báiyain ólore gaibi nusrot forma, Allah. Tarár jan mal izzot abrure hefazot forma, Allah. Allah, Arkanor bútore asé bái boin ólor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Arkanor, Allah, Allah, Arkanor koborstanor murda ólor kobor azabore maf gorí de, Allah. Allah, Arkanor kobor ziyarot goríbálla añáre toufik de, Allah. Allah, añárar biyaram, añárar biyaramore cifa gorí de, Allah. Bekosure bana asé de kodi ólore azad gorí de, Allah. Allah, añár báine Muhammod Aref, bekkúne Maád Alom bóli sini. Allah, fua báiye ze moksode mahfil diye, moksodore fura gorí do Allah. Allah, fua báiyor rizikore barak gorí do Allah. Allah, fua báiyor ma bafore, dada dadi, nana nani, bái boin, bekkúnor gunáre maf gorí do Allah. Allah, fua báiyor fuaindor gunáre maf gorí do Allah. Fua báiyor fuaindore ma bafor hédmotgar, wafadar banai do Allah. Fua báiye ze bebsa gore, bebsar maze borkot do Allah. Allah, fua báiye ze tiya foisa hóros gorí mahfil ayojon goijje, e tiya foisar Allah nemul bodol ata forma Allah. Hás gorí mahfil ayojon ze moksod diye, moksodore fura gorí do Allah. Tamam miya bibir gunáre maf gorí do Allah. Abular gunáre maf gorí do Allah. Ma babar gunáre maf gorí do Allah. Fua báire ma babar hédmotgar, wafadar banai do Allah. Mori giyé de dada dadi, nana nani, bekkúnor gunáre maf gorí do Allah. Allah, Arkan koborstanottú murda ókkol añárar kessá aái dak marer. Allah, tui Arkanor koborstanor murda ókkolor koborore maf gorí do Allah. Allah, kal kiyamotor maçor maze Muhammod Arefor Allah, bái boin, fuain, ekana beci dada dadi, nana nani, abular, ma baf, bekkúnore ekkattha gorí Jannatul Ferdous foijjonto foóñsi faribálla toufik de Allah. Allah, añár banda Bocir sábor uggwá fua sógor biyaram loi duk far Allah. Añár fua báiyor biyaramore cefa gorí de Allah. Allah, añár futu Monur bibi, Allah, dordor zere duk far de Allah. Allah, añár bouwar biyaramore asan gorí de Allah. Muckilatore asan gorí de Allah. Allah, muckilatore hol gorí de ya zat. Allah, Allah, Monur bouwar bibir muckilatore asan gorí de Allah. Asan surote bacibálla toufik de Allah. Allah, ar zedún musibot zada asé, bekkúnor musibotore halas gorí de Allah. Musibotore dafa rafa gorí de Allah. E mosjidor musolli ókkolor gunáre maf gorí de Allah. E zanate moktobor fuaindor zanazare kúla gorí de Allah. Allah, ustad ókkolor dilor maze lillahiyot, mulasiyot foida gorí de Allah. Wazaif ókkolore bil gaibottú uzu gorí de Allah. Wazaif ókkolore bil gaibottú muhaiya gorí de Allah. Allah, añárare kobor azabor sára, jahannamor azabottú bazai raikko Allah. Allah, añárare moribar somot la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima corif fori fori Allah, añárare duniyattú zaibálla toufik de Allah. Ó fobidor mirin Allah. إن الله بصير بالعباد. وصلى الله تعالى على محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين، آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.